Tuni a ka thubulphuh dingin ah bang deih ka hiam cih leh gel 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 in ah Sia Thawng No cih takin ah ka gen ding pen tam lua liang zaw in ah hawi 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 in ah hih teng peuhmah hoih inteh ci-in ah Topa tung hian zong ki-ap in ah ka thubulphuh dingin ah bang deih ka hiam cih leh Topa tha tawh, Topa tawh loin maw, Topa tha tawh cih pen tua thubulphuh ding deih mahmah ing in ah, tua tawh kituakin gawngsen hong tat ning in ah, tua ma in ah thugentehna khat hong gen pak ning in ah, nipi ni khat in ah guah cin mahmah in ah, tua ni in ah a pastor pa tung in ah mipi kuamah pai ngiat lo in ah, tua khit ciang a pastor pa lungkham pian in ah, a khuadakdak leh upate khat pai in ah, a upa pa kiangah bang ci hiam cih leh, upa pa aw, mi lang pai mahmah lo i ciah i tegel in thu ngen in ah kikhen ziau mai leng hoih dia a cih leh, tua upa pa in ah, sia aw, ken zingsang ak ka khah ding ciangin ah 30 hong pai leh zong an ka tah a, khat hong pai leh zong an ka tah hi ci-in dawng in, a dawn lian ciangin ah upa pa in tua dawn ciangin sia pan tha ngah mahmah in ah, kha sungah bulkip mahmah ci ci-in ah hun hoih taka amau mi tampi zihziah mah dan a hun bawl in ah, aman zong deihtakin nai khat le lang khawng thu gen hi ci. Tua ciang hun a man leuleu ciang a sia pan dong leuleu in ah, upa pa aw, bangci nai khat le lang tak gen hi, bang tha na ngah hia a ci a leh, upa pan bangci dawn hiam cih leh, ken zingsang an, zingsang ak ka khah ciangin ah khat hong pai a leh ka khut kuak dim ka khah a, 30 50 pusuah a leh lawp dim khat ka khah hi ci maw. Halleluiah. Tua mah bangin tuni a kong et ciangin ah mi tamsa mahmah ka hih manin ah lawp beu thum bang khah ding ka hih manin ah nai thum bang gen ding hi. Halleluiah. Tua teng pen introduction ci ni ei maw. Hi in ah Mangpau khawng zang pian se leng nuam ding ei maw. Tua hih manin ah kipat, Lai Siangtho kong sim nadingin ah mun nih deih ka hih manin ah tua hong sim masa ning. Isaiah a lian 40 a neu 31. Neu teutau in ah miatman lak ka bulh thadah peuhmah in ah hiah ka tei kik in ah gol a maw. Hi in ah sim ning ei. Isaiah a lian 40 a neu 31. Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Khat hong sim lai ning a huh dingin ah, tukum in ah i thubulphuh ahi Zephaniah a lian 3 a neu 17. Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama hong itna tawh hong thak bawl ding hi. I Lai Siangtho simnate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna khat nei masa ni. Aw Topa, lungdam ung. Nangman nong kepna, nong cinna, nong angvanna hangin tuni-in na tate hih zah mai-ah Pa Pasian nangma kammal genkhia ding ka hih manin ka muk ka kamte hong zang inla, nangman na Kha Siangtho a patpat a laizang a tawpna dong nong kithuahpih ngiat ding utin Jesu min suang ka hun ka vai khempeuh kong ap ing, sangin Topa Pasian aw. Amen. Hih Lai Siangtho zongah lut pah hi lehang bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Joseph, hi lo, sorry, Joshua le Caleb-te pen kum 80 bang a phak hangin ah Pasian in thupha pia in ah a langta khepsak in ah kum 40 bang danin na semsak velvel ahih manin tuni in ah ei BZCC pawlpi mite Topa nong kem in ah kum 80, kum 90 ci lo in ah tutakin i kum kidong lian lehang ei lak bangah, i teng bangah hampak ding a pacin bang ci pak mai ni, David Thangpi bang 45 ci pak mai ni, a lam khiam leng 25 kim, 20 kim hi ding hiang. Hei hiah, i worship makaipa bang ci ding hi leng kum 30 ci pak uh, kum 10 le kum 5. Tuni in ah a langta a khiam ngiat dingin ah cidamna, ludamna le a nosuah ngiat dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih tawh gen nuam mahmah hing. Pasian in sem nuam peuh leh sep lah nei lo hi. Dena teci kipang Kimnute Tuangbuaite kiangah haksa mahmah leh Tuangbuai bang a phiang in ah amah ki-ummawh lo in ah Kimnu bang amah a um muang zaw ahih ciangah a ong deuh ummawh. Ahi hang Topa in sem ahih manin ah lampi hong honsak hi. Tua mah bangin ah Joshua le Caleb-te zong a lang a khem mah bangin tuni in ah ei BZCC pawlpi mite tawm mahmah hi ta se lehang Topa in ah i nuntaknate hong kem in ah i worship-te ahi zongin a bangmah khempeuh ah kei bangin dena i laisak bang ciangin ah sermon khong pai dai in ah la sa in ah thu ngenngen leng cih bang ka lungsim ah hong suak dandan kei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih muvanlai tawh ka genteh thei bang genteh ning in ah nai 9 lian sat in ah ken zong a tom thei penpen in zial mengmeng ning in ah dena lawhbeu ka cih sangin ah lawhbeu thum bang khiat ding ka hih teh nai khat le lang khat, upa khat le sia khat in nai khat le lang gen ahih leh hih zah mi tui zihziah ahih manin ah lawhbeu thum bang khiat ding ka hih teh nai 3 khong na kiging pong leute maw. Hi in ah hih muvanlai in bangci hiam cih leh a tate bangci pattah hiam cih leh a masa in ah muvanlai cih pen kum 70 ciang bang a nungta thei ganhing khat hi. Hih USA ah muvanlai pen ka gen nop mahmahna ah hih USA ah pen muvanlai amau a pisak mahmah hi, a target pi uh hi. Ei Zomite in Vaphual, Kawlte in Utong, Utong pen Suidawng mah ci mate. He, Utong, amau Utong pen na pisak mahmah hi. Tua mah bangin ah hih muvanlai i cih pen bu a tom ciangin ah, a bu pen gik mahmah ci ve. Muvanlai, mungeite in maw. A bu pen gik mahmah in ah bang pan pan hiam cih leh singhiang tawh pan masa a bu ding. Tua khit ciangin ah lingkai khawm. Tua khit ciangin ah ama i matsate i a mul, vasate mul, tumul cih khawng a hoih mahmah khawng a tungah phah. Tua dan ah tua tung khit, tua bangah a phah tohtoh lo no hoih mahmah phah in ah tua bangah a tate pan ta hi ci. Tua khit ciangin ah a tate hong suah ciangin ah mawk koih het lo, ihmu musak het lo in ah a singkung kha 6 bang phak teh a singkung lok zel hi ci. Ihmu mu leh a lawm a gual ban lo diai teh ci-in ah lok zel in ah ihmu cimsak lo ah, muvanlai in a sing lok zel hi ci. Tua khit ciangah kha 6 kha 7 khawng phak ciangah tawmcik tang thei ahih ciangah tua a tunga lo no teng, a tunga bilpi mul teng, a mul a phah teng pen hong hawk khia mang in ah a ling lian ciansak hi ci. Tua a ling a cian ciangah tua muvanlai note a lup ciangah a ling in sun a cian nuamsa lo ci a kha zalzel, a kha zalzel. Tua in pen thasan mahmah hi. Tua mah bangin ah ei i nuntaknate sungah i et ciangin ah ei BZCC pawlpi mite i innkuan sungah huih nunna zong om ding hi. Nupa sungah zongin, senggelte zong amau i bangkua sungah, nu le pa sungah huih nunna hong om tek ding hi. Tua ahih manin ah hih ei muvanlai bangin ah tha a la thei kim dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hih muvanlai in tua a note a tua cihna a hang pen bang hang hiam cih leh a simmawh man hi peuhmah lo in ah a tate gol ding, amah le amah leng thei ding, amah le amah singtung tuang thei ding cih a pattahna na hi zaw hi. Tua mah bangin ei pawlpi mite zong kikhawm ni kithawi litlit tate khawng gilna cih khawng kithawi ding, kisakeh ding ci, ahi hanga vai khat hong om den. Tuate pawlsia pan a gen mah bangin ah nambat khatna Pasian koih ding a cih tinten mah bangin ah tua zetna huihpi guahpite tawh i nuntakna pen a om den pen i theih gige ding kitangsam sa mahmah ing. Tua muvanlai a note hong gol ciang kha 6 a phak lian ciangin bang na ci hiam cih leh a ling tengin a sut ciangin na sa lo tai ciangah mun khat a om thei lo, a khiangah a bu tungah a hiang tung khatah tuang. Tua a tuan tawh phasak lo in ah muvanlai in a kha tawh zap in ah a sing pen linglingsak in a lin ciangah tua a vasa no, a muvanlai note pen kidekdek tai ciangah a kha tawh kikang, kikang. Tua khit ciang gol tektek, gol tektek ciangah muvanlai in pi 10na khawng pan a khesuk hi ci ahi ve. A khesuk ciangah muvanlai pen a note pen amah thu a tuak thei, kah thei ciang. Tua khit ciang tua muvanlai pen bangzah ta mitpil hiam cih leh pi a lai sungah bel pi a lai sungah Lai Siangtho sungah lawmte in a la kiat lian lo hangin ah mi tampi in a genna pi 10,000 bang pen singtung panin ah vandawn sang mahmah panin ah pi 10,000 lian pen nahthel laka kauphe vak tangtel vak khat pen mu sitset hi ci mawk ahi ve. Mu sitset hi ci, tua pen tel sitset. Tua ciang hih muvanlai in pen bel lampi cih bang nei se lo. A ut leh huihpi nung mahmah ta leh tua huihpi tha tawh kahto thei denden hi ci. A hiang vasa dangte pen huihpi a nun ciang ham ngeingai in ah a bu tek zuan, singhawm sungah lut manaw, lui sungah lengsuk manaw, a gentehna buk nading mun pen zon cihtaka zong hi ci vasa dangte. A hiang hih muvanlai in pen bangzah ta huih hat tektek le aman aw hih pen ci aman a thalakna nei in ah tua a huih in a huih a seng tawh kipuak toto, kipuak toto in ah tua dan a nungta thei hi ci. Ei mihingte hih leh en lampi nei e maw, lampi a gentehna hih inn, hih biakinn bang tua muvanlai tawh ka sai kak ciangin ah kituaksa mahmah ing. En biakinn khaw, inn khaw i zon ciangin ah i credit khawng sit masa in ah, aw teng 3 man hong pu pei, teng 1 lang hong pu pei ci en thei masa. Aw i sum cing diam, 5% dawng ding maw, 3% dawng ding maw ci ei kikum liailiai. Ahi hang ei a pen tua dan hi lo in ah i credit te koi malak kimu nai lo in biakinn pum et. Ahi na, masak ding nunut. Tua muvanlai tha Pasian in Topa tha a piak mah bangin muvanlai tha dana ei BZCC te Topa in hong zang hi cih hang taka gen ngam hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah i innkuan sungah zong huihpi nung kha inteh, muvanlai a note ling a sutsak bangin nuam mawh mahmah mah ding hi. Tua ahih manin ah hih muvanlai in pen bangzah ta huih khauh tektek, bangzah ta huih khauh gialpi kita leh bang ta leh thasanin hih tawh lungketna nei lo a, a bu sungah lut het lo in ah tua huih khauh tektek in a tha pua toto in a tupna a sawmna pen amah tung mahmah hi cih pen hiah kimukhia hi. Tua ahih manin ah kum 70 bang a nungta thei ganhing mihing se nai ve. Hi in ah a hiangin ah kum 40 a phak ciangin ah a thang tul mahmah ta in ah hong op khiukheu in ah a kha zong zap zo nawn lo in ah Tua pan aman bang, amah le amah bang in thasan hiam cih leh, mual sang penpen, ei lamah bel naupangte thei kei nu ti, Kawl kici ei ve. Zopi lak, tam lak, mi pai ngeingeina, mi bat ngeingeina lo ah, mi bat mengmeng lohna munah, singhawm lak cih khawng, suanghawm lak cih khawng, singdatol lak khawngah, ei lam bang hi leh tam lak ci mai ni maw. Tuate lak bangah pai inah suang heng sung khawngah a kha teng sing, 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 sing kolh mang. A muk teng tat, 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 tat kolh. A khe teng khempeuh koksak. Tua sungah pen kha li bang tua lai om zo hi ci ei ve. Tua lai kha li sung pen training hi ci. Ei bang hi leng i mawtaw a workshop ah puaksuak ve ni maw. Tua dan a om hi ci muvanlai pen. Tua zahta a om maninah kum 40 ah tuk pah lo inah kum 70 bang a dam zo ganhing muvanlai cin kiciamteh hi. Tua ahih maninah ei Zo, ei mite pen tawmcik khat innkuan sung haksatna tung leh, aw, hih pen cinah a hoih lam bekbek, a hoih lo lam bekbek a la kha inah puk tektek, puk tektek inah biakinn pai ding khat zong, lawmte pai lel in cia. I lawmte an nek pen ei i gilvah peuhmah lo ahi na. I lawmte lasak khat pen en sakpih lo. I hih maninah hih muvanlai pen ka simsim, a tangthu ka simsim cianginah kei a ding tawh kituaksa lua mahmah ka hih maninah tua teng hong gen kha hi ing. Muvanlai in pen nam tampi kigenteh thei hi. Zong sekdo. Tua khit cianginah muvanlai a cihtak mahmahna khatah bang hiam cih leh, mi matsa, a lawmte i matsa pen ne khol lo hi ci ei ve muvanlai. Amah pen kinampisak mahmah inah amah i mat ngiat, amah i a khut tawh a pham ngiat, a muk tawh a keih ngiat, a tuk ngiat te bek mah a tamzaw in muvanlai taktakte ne hi ci. Hih muvanlai taktak i cihte in pen bawng a no khawng, sakhi a la cih khawng, tuu cih ciangte khawng bang pen a khai velvel zo hi ci. Mihing bang ahih leh naupang kum 10 nuaisiah bang zong a khai zo hi ci. Tua muvanlai hih USA te muvanlai taktak a simte maw. A bu bang pen Zenpa puan a gen cianginah gol lua kisa hih Egypt pite, hih Egypt te nih zah feet 2 ci liangin tuate zah a bu kikhi ci a gen siamten maw. Tua mah banginah Topa inah BZCC pawlpi mite hong kem lua, hong ngaituam it lua ahih maninah, hong thakbawl nuam lua ahih maninah, zetna zong pai ding, i u sungah zong pai ding, i nau sungah zong pai ding. Khangnote zong no na lasakpihte sung pan uh zetna hong pai ding hi. Midang pan zetna hong pai ngei lo hi. I lupkhopih i zite kiang zong zetna hong pai hi. I pawlpi upa seppihte kiang zong zetna hong pai ding hi. Numei makai seppihte kiang zong zetna hong pai ding hi. Worship makaite zong na worship-pihte mah i zong na kikal lakah hong phunciang mah hong om ding hi. Misiante tua bang mah, tua mah banginah hih muvanlai pen tua ze-etna khempeuh, lingsutna, a muktatna, a haksatna, a siluanna, a naisan luannate khempeuh aman puk lawh lo inah, tua teng a zawh khit dikdek cianginah zingsang a thawh tungah kipan ni tum dong, ni mat, ni deihtakah sal len inah ni 20 val bang en hi ci vaw. En zo hi ci. Zingsang ni suak tung pana a et lian pen a mittat vet lo inah nitak ni tum dong, ei bang hi leng bia thi tuan kici dia ve maw. Kituan in tua pana a mit cim sitset inah ama i ngeina dan. Tena Joshua-te le Kaleb-te ka gen mah banginah ama nuntakna pen a zah khat no suah hi ci. Tua mah banginah kei bang ka kette ka khua uh ah Tuitang zangah ka om lai inah UNDP khawng zong ken makai khawng sem ngei inah panmun ka neihnate sungah ka mante, hia ka khuapihten man hong khak zel ahi ve. I khua 2002 kum, 2019 kum tua khawng inah cin UNDP teng pai ciangah ciang khawng tua a la hilhnate khawngah kei ding thei zel ci leng tua teng khak teh hih keimah ka hia kici bang aw. Halleluiah. Lamno mah a hia ka kici, ka pa a hia ka ci hun bang om hi. Halleluiah. Hih USA ka tun cianginah tua kum 40, kum 20 a lang ka khep dan mah banginah ka kumte hong no suak inah ka hatnate zong hong no suak hi cin kei bang teci a pang ngiat hing. Halleluiah. Tua mah banginah hih i pawlpi mite zong nidang inah biakinn a pai zo lo i hih leh a zah nih a a pai zo ding. Siapa inah hih i lut tunginah Khanan thupha a cih mah banginah hih biakinn lian pen ut tan vei nai 5 i zang zong ei thu, nai 4 i zang zong ei thu, i tung baih zong ei thu. A nop dan pen kei bang tuni inah siapa in khat vei ni inah, Sani ni na zang sin aw a cih cianginah, ei lungdam ei ci inah sang pai inah Topa in zong thupha pia inah ka kam ka lei, ka ha bang na thang inah hih bangin ding thei dingin cidam nang pia man Topa tungah lungdam ko phapha lai ing. Tua ahih maninah leitungah i nuntaknate sungah i mawhnate kikankan lo a, i khelhnate kikankan lo a, aw leitung mite ai thei mah ding hi ei ci a, a sang thei kim ding le a tel thei kim ding Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih lai-ah kammal hoih mahmah ka zung, ka zang laklak ci mai ni, ka teltel, ka teltel, ka teltelte sung inah nam 10 le nong sim ning inah no hoih na sa uh hiam? Hih pen ken hih teng tawh thak a ngah hing. tua teng hih ka Lai Siangtho sim banah tua hih kammal sawm pen hoih ka sak mahmah khat om hi. Hong sim ning ei. Nambat khatna, Pasian in mipilte zang napi in a kipilsakte zang lo hi. Hoih tak na ngaihsak un maw. A nihna, mi mawhna i kankan le ei tungah mawhna hong tung kik hi ci. A thumna ah, a beisa thute gen kikkik leng kilemna om ngei lo hi ci. A lina ah, Pasian in ei le ei kiphat ding deih lo a, amah i phat ding bek deih hi ci. A ngana ah, na omna mun a man kei leh nang bek buai lo, midangten zong buaipih hi ci. I omna mun a man kei leh ei bek buai lo mah i ve, i lawmte nawhkhai ciangah min zong buaipih, man ka sak dan hi maw. A gukna ah, mi thugen khempeuh i up leh kitelkhialh nading a dim a let a om maw. Mi thugen khempeuh i up leh kitelkhialh nading nai mahmah hi ci. A sagihna ah, gal omna munah gualzawhna om hi ci. Gal omna munah gualzawhna om, kei khiatna, no na bangci khiat thei khang inah. Tun ei Khristian teng gal nei vive i ve. Gal vive hi ziau. Dawimangpa pen leitungah amah palmek nei hi mah bangah i gal lian penpen hi. Gal omna gual kizo, bang hang hiam cih leh kidempih omna ah gualzawhna om hi cih mah bangah. Kidempih om loin a khatna ngah cih bang om thei lo hi ven maw. Hih zong pen ken thupi mahmah sa ing. Gal omna munah gualzawhna om hi ci. A giatna ah, midangte i mawhsaksak ding, midangte a mawhsaksak dingin ei i hoih hiam? Mi khong kimawhsak thei ziau hi. Ai upa pan tua ci, ei numei makai nun tua ci, ei la makai pan tua ci, ei sia nun tua ci, sia pan tua ci. Baih mahmah. A hiang tua mi i mawhsak theih dandan theih nadingin ah ei i hoih hiam? Tua pen thupi mahmah sa ing. Tua khit ciangin ah kuana, a giatna ah, mite a neu muh dingin ei i picing hiam? Mi khong kineu muh thei hi. Ei nina ai mel khong hi lenglang ei cia maw, kineu muh pong e maw. Amah ve zai kente khong kici e. Nunga Doctor Go Van in a tawpna ding ciangah, a tawpna thu gengen, thu gengen, thu gengen inah zai mawk ding maw ci-in khup in tai hung ve ngai ve. Ken mangngilh thei vet lo ve tua maw. Zai mawk ding maw ci dana. Mi khong pen kineu muh thei hi. En i neu muh hangin ah ama i haksatna la en a huh zo la hi peuhmah lo ai na. Aman la hong ko hi leh la e pai zo la hi lo. Mite i neu muh dingin ei i picing hiam ci. A sawmna ah, amah le amah a kitheite Pasian in a pil muh hi ci. Ei le ei i kitheih lian pen Pasian in a pil ci hi. Tua a pilte sung panin ah kauphete, miksite, ngalvangte, innhikte, Pasian in Lai Siangtho sungah pil a cih tua ganhing teng hi. A dangte a pilna ciang khat zong om kha mah inteh. A hiang Lai Siangtho ah tua nam li teng kigelh se hi. Tua mah bangin ah mihing i cih pen i dinmun i theih loh lian mahmah ciang a poi penpen hi. Kei bang ka dinmun thei lo lua kai cianga, he, siapa bang hawh cianga kiniamkhiat pian den kai cia man bel na cil man hi, na piakkhiat nop loh man hi hong ci-in ah ka pu tu ua ko kinial thei e. Hi lo, ken ka dinmun thei lua kai cia tua a gengen hing ci-in ah ka cihnopna, i dinmun i theih loh lian he ve poi penpen maw. I dinmun i theih loh lian pen tua mahmah hi poi. Hihte sung panin ah tua i Lai Siangtho lamah lut kik hi lehang. Minute 20 val gen ta maw. Tua ahih manin ah nai khat lang val gen ding kai teh tampi tak cian lai maw. Tua ahih manin ah leitung i nuntak sungin ah kei zong tu laitakin ah papi khat hihna tawh dena chairman nun gen mah bangin ah Mungmung pu hi ta. Pasian in ka mel hong muh leh min pu ding peuhmah ngum lo ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i cidam. Ahih cianga in maino suak maw, kei le kei kiphat pak mai ning inah, maino suak inah, ka sai bang uh ah, ka company bang uh ah, kei kamtam inah, pau thei nuam lua kei cia Mangkang, ka mai-ah om, ka nungah Mangkang om ahih ciang ka nuamna khut beng kei, hih lamah pai leng Mangkang, hih lamah om leng Mangkang ahih cianga, a ni la papi tuak. Ka ho theih banga ho gawp suk. Amah beng nuihsan kei, siam lo hong sa lua. Ahih hanga zum mawk leng la lem lo dei cia ci kei pau gawp suk in maw. Ei i Zo ngeina pen a omdan, i sungah a omdan maw, i Zo ngeina khat a omdan pen kum bangzah va ci kha kai ve, a mai-a pa. Amah pen Daniel hi inah. Kum bangzah na hiam ci Mangpa ka gen leh aman tel pah bilbil. Kei kum le nang bang kisai, hong ci lian e. E hei man kei ei ci tai phei. Tua ve ngaihsun. Ken thei nuam hi veng ka cih leh, 56 hong ci, a den ciang gen e. Kong zetna hi ci, ka mel hong et cianga nuam dong sa lo hi dei ve. Pai kik inah hong gen. Tua ciang a zing cianga Mangkangte ka nungah khan lut leuleu ahih cianga, amah pen ka cia ham mel sa. Ahih hanga la kei sanga la nau zaw di la um mawh pian zel. Amah Mangkangte ve a gol thiapthuap hanga, a cimul sau hi pong inah, a cimul sau ahih cianga naupang thei mahmah e maw. Ahih hanga Pasian si phei ve ning inah, kei a lai-a kipeipei ka hih cianga a hulama pa kiangah tua teng hi o, tua teng na khai o cih pen kei a lai-ah sia sem kei ka hih cianga bangci dia kimilui pian ta le lai cia cina amau lah Mangkangte bia thuman dan maw. Ei khawng peuhmah a mileng cia zong hi lo ci leng maw. I sawl mang kei le kilawm lo ding ai ve. Pai hemhem, pai hemhem i cianga ken zong mai ngap ina a kawng pan len ina, ka upih thei banga angkel hong ci phei ina, nang kum bangzah na hiam ka ci le, nang ka kum hong khan ding maw ung ci leuleu. Nu voi dena ka dot masak a pan nang ka kum tawh bang kisai ung ci. A kik cianga ka dot kik cianga nang ka kum hong khan thei ding maw, hong khiam thei ding maw ci leuleu, zak nop kei ta kei ci. Tua cianga kei zong a heh kineih leuleu ina, tua tiang khah lian cianga hong thun phei lian cianga kei zong ngian khat nei ina kisiasak se maw. Ka kisak cianga amah en phei. Nang nong thehna man lo hi. A tua lo a ka pau lap dih mahmah om lo ahi cianga a pau ci leng la dawng thei kik nawn lo ta ka hi cia maw. Tua pana dena kong ci sang thei lo, heh na hiam ci, heh lo ina ken tua thei nawn hi veng ka cih cianga 47 phai hong ci e. Tu le nang bangzah kha na hiam hi lai kei bel dong tiltel ka hi cianga kei pen March kha ka hi cianga ci, kha 6 kha ci. E kei sang nau zaw ci ei ka ci le tai demdem e. Ka cih nopna ah mihing i cih pen i dinmun i theih loh lian ahi ven a poi penpen maw. A lem lo penpen tua mah sai ngei kei bang. Innkhua lamah zong bangmah cinna ka neih loh hangin ah a panmun khawngah ki-om to giapguap to kei. LCBC bangah zong khawk lakat khawngah ki-om to kei. Ko hun lai-a pen tua computer te hi lo inah, sih tu lai khetnate hi inah sai leng hi ci vemvam e. Ci sai vamvam kei khat hi inah, lai bang en hawm kei hi in. I cih taka tua Sia Thawng no gen pen mansa mahmah kei ve. En mai a nipi ni agenda ding pen kha nih kha thum bang i gel kei meeting ah, tua EC meeting ah tin pia ding ci Sia Thawng bang lai bang tawh i gel khat pen papi hangsan khat hong ding to inah khasum hong khiam ding ci bak lian. Tua bel na tak i a cih dan khat mah ah en agenda khawng suai kei mai kha tua Luangel ah EC om ding hi, Saipimul ah EC om ding hi ci lai khawng hawm kei khawk sungah meeting khat hong ding to in puak liang a hong gen. I cih takin tuate pawl pen a khua uah i va kankan ciangin ah upa zong a sem ngei kha tam maw, bang ciang level ai tam, khangno level maw, lamakai level maw, ai kei leh bang level khat ai tam maw cih khawng pen kei bang kansuk nuam kei e. Ahi hangah mihing pen i dinmun i tel loh cianga ko hiah a beisa bang in gen kik to leng siapa in ah thu khat a gen ciangin ah huap tawng pan mah bangin ah a tawng pan pan kik bilbel ning in ah i Zo ngeina khat pen om den e maw i Zomite. Khat in meeting khat a gen nak leh ko i khawk pana ko i bang cia bylaw khat om ciangin ah agenda khat limlim ah mi khat nih vei val ding thei lo ding, nih vei val a din leh a khat pen kisang lo ding cih khat a meng thoh lian e. Khat khatte tha ngaina sawm vei bang din sawm e, ding to, ding to, ding to. Ahi cianga tua cianga lawmte bangin o guai i dinmun khat thei leng hoih di vaw kici thei zial in. Ka cih nopna ah tua tengte sungah muvanlai in ah a tate a it dan pen Pasian in ah Israelte a it dan tawh kibang ding hi cin kigenteh lai ve. It lua. Muvanlai it lua in ah ahi hanga a note ling lakah a koih pen bang hang? Aw, mi lakah om le zong thuak zo ding. Koi mun koi munah om le zong thuak zo ding cih a sinsakna ahi ve. Tua khit ciangin ah muvanlai a note bangzah ta it hiam cih leh vandawn ah a elzang ah pua in ah lenpih to teutau in ah tua pana a khiatsuk lian pen tua muvanlai no in pen sih kihta hi ci ahi ve. Kihta mahmah hi ci. Ahi hang tua letut ma a pi pen viu sa nuai leng in ah elzang daw hi ci. Tua teng a zawh lian ciangin ah nang le nang ei lam bang hi leh nang le nang inntuan zo ta ci ei, zi nei thei o, inntuan thei ta ci ei, ngal bang hi leh ei ngaltang a khat hi ta, nungta thei ni ci ei ci-in ah a bu panin ah a om kei le zong muvanlai in vil nawn lo in ah hih ci omsak hi ci. Tua mah bangin ah i nuntaknate sungah hih Lai Siangtho ah tua ding ah a lunglut kik pak leng. Amaute tai napi un tawl lo ding uh hi ci. Muvanlai cih pen a khe a nei hangin a khe a zang het lote khat ahi ve. A niam lamah pai ngei lo. Muvanlai na gal muh vua le, oh ya, muvanlai leilak a paipai cih pen kitam mu het lo hi ei. Singam lak le a sang penpen ah, mual ai le mual sang penpen ah, a sang lam bekbek a man tum hi ci. Hihte sung panin ah kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo hi ci. Bang hang tawl lo, bang hang lengin tawl lo? Pasian in Topan tha pia maw, a tha guan. Ahi ciangin ah ei mite in lam siam mahmahte lam hi lamah mawtaw lam sial ding ci gel ahi ve. Kawisak kei, ahi hang kei bang ka khua uah mawtaw lam kisial to lai a, Tungzang a Zantungte pawl makai hi na, amah bel Topa cimci lua. Amah bel kei dan mah thaneu khat hi na, cimci dan bel lawmte in cil lua kisa, an nangawn a kham ne ngam kente ci e, cil lua maw. Tua pa mah lei a bok zawzen ahi ve, lei a bok inah. A lei en. A nang hi zahta lei na et, koi ci theih ni a ci. Guah hong zu leh a lei pen a man hei ga khong tawh khawng e, tupek ga khong tawh khawng inah. A lei nip ding inah mawtaw pai thei lo ding ci. A koi mamang paipih. Lampi ten zia nei. A hiang muvanlai in pen bel zia nei lo inah. A ut le huihpi nung, a ut le phei lut tang, a ut banga leng thei. Bang hang, Topa in tha guan ahih maninah, muvanlai pen nak pil lua, nak hat lua le nak ngen siam lua ahih manin Topa in tha a piak banah, a mit zong cim cih taka cim inah, mi citak mahmah, ganhing citak mahmah ahih mah banginah, mi matsa khong suh doidoi lo inah, amah mai mat lian ni ngiat hi. Tua mah banginah, ei leitungah mawtaw lampi i bawl cianginah, a koi ma i bawl pen, a lei a nuai peuhmah a fawng ding sin a kip kei a leh, tuk ciang guang zu leh, kha 6 kha, kha 7 kha khawng cianginah, lam nawi dei teh, cih pen amau lampi theite na thei hi. Ahi hanginah, Pasian zia pen tua tawh hi het lo hi Pasian a pen. Ei bang i inn pen i zon lai-ah, kha di sit vet lo inah, a khung pan tuak suksuk i ve ei a. Min khosing ahih cia tawh ngai na, en khosing ma tawh ngai lumpi hi tanga mi giat bang lum phengphang siate maw. Tua giat a gen ngei le ka phawk vat bang om hiam cih leh, tua giatte sung paninah a kigen kha het lo ka phawk mahmah khat om ai ve. A tu kum zong Lai Siangtho sang ka giat pha ci ciat se ve. Halleluiah. Giat pha ci ciat se maw. Tu ciang kibet laplap nai lo ahi cia maw. Giat pha ci ciat se hiang ei. In tua mah bangin Topa inah hong ompih inah, muvanlai zong ompih inah, na dangdangten zia nei hi. Dan khat nei hi. Tangvalten zong dan khat nei hi. Nungakten zong dan nei hi. Papiten zong dan khat nei hi. A hiang Pasian a pen bel a sepnopte sem hi lel. Amah a kum cing kei vaw cih kisai lo ai na. Amah USA tun kum 20 zong pha nai lopi, sushi khong zial ziahziah a gentehna. Pasian in tua dan a pia ziauziau lel hi Pasian a pen. Tua ahih maninah hih muvanlai ka gen nopna a deihza a tawng dong gen thei keng inah, a en no zong tuate sung pan na thei uh om kha in cin. Ka gen nopna tua hi cin na sansat un la. Topa in hih muvanlai tha a piak mah bangin ei khangnote, numeite, nupite, papite, tangvalte, naupangte a kipan muvanlai in tha a piak bangin pia peuh leh a sem thei lo ding kuamah om lo hi. Hih lai-ah dena thugentehna kong gen mah bangin Pasian in mipilte zang napi in ci. A pilte bel zang nuam mahmah Pasian in maw, a hiang a kipilsakte zang lo sese citciat ahi ve. Pasian a pen a khituam dan maw, a khituam mahmah hi. Hih muvanlai in pen bangzah ta in a guah zu ta leh, bangzah ta huihpi hat ta leh, bangzah ta ping pei, sum a ci zong om ping pei, kipei ta leh, aman tua tawh lau lo inah, tua i seng tawh, tua i tha tawh kahto tektek, kahto tektek, kahto tektek inah, ama i vision, ama i tupna a gan nek ding, a ngasa nek ding. Khat bang online ah ka muh lamdang ka sak. Muvanlai in a tungah leng dede inah, tuipi nuai-ah, tuipi sungah ngasa vak mui de ve. Vitsa leng inah, a khe tekel tawh tep inah, a ngasa bang bel teh mawh lo tongtan pha ding ahi ve. Dom khe zen ahi ve. Tua zah ta muvanlai mitcim hi. En ngem tawh ngem ngem a i khuh zong ngah lo lai. A ina thau bang tawh kap kei, kikha mahmah lo. A hiang muvanlai in hua pekpek tai tampi pekpek pana a et lian pen, ama i mit lian tawh power mit, power mit man a zang vet lo, ama aw tawh a muh lian pen, miksia le miksi, tangtel le tangtel, zusa le zusa, keel le keel, tua dan a mu sitset thei hi. A hiang tua pen amah tua tawh a om hangin ah kum 40 ciang a nuntak ciangin pen thatual lo mahmah ahih ciangah tua kha 4 bang pen tam lakah, singdatolte lakah, suanghawm lakah, a kha teng singkhia, a khe teng tat, a muk teng tat in ah tua lai thum mahmah, thum in ah om hi ci. Tua mah bangin ah ei zong hiah Malaysia hon khat khe kitat hi, i muk zong kitat hi. Siang gen mahmah leng Malaysia mah pan a thuat vive tamzaw maw, sia ten kuan lo sia. Hih India pan zong pai om. Tua dan mah haksatna tuak vive i hih manin ah hih lai munah Khanan gamah, Khanan huangah, USA leitangah, muvanlai a pisak mahmah USA leitangah hih zahta ABCC hong tun dimdem ahih manin ah kei bang hang takah a gen ngam hing. Halleluiah. Tuni ka genna, ka gen nopna, gal omna munah gualzawhna om bek hi a cih mah bangin ah ei pen gal tawngtawngte hi ve. Gal cih ciangah amah le amah kei kitawng in ah biakna vai kitawng cih hi lo ahi ve. Gal i cih ciangin ah kipiaipih, kidempih. Ei bang Pasian lam uk, Pasian lam zaza kipiai ciangah Satan mah nung zet in ah i kikhop loh theihtheih nang e. A khi tuamtuam, a khi tuamtuam, vai tuamtuam, zi pai nopna khong tam pha do e maw. Tuate pawl tawh ka et ciangin ah hih muvanlai a pen bel lemsa lua hi mai. Lawmten nang pen sa uk na cianga sian len le na, sian lente pawlin Pa nang bang nong gen tam maw ci. Ka gen dih kei vekin thei ken ci e. Ai sa uh na ciang bel salam bel pa limlim vak ei ci e mah maw. Om a hong thei e. Ka cihnopna hih muvanlai pen Lai Siangtho in ah a om mah bangin ah hih muvanlai pen mi khempeuh in zong muvanlai pen hoih a sak zong mi khempeuh in zong a genteh vasa khempeuh in zong a gen, a zahtat mahmah muvanlai ganhing khat hi. Tua ahih manin ah a muk teng tat, a kha teng tat, a cin teng a tat mana kum 30 bang nungta lai in ah kum 40 pan kum 70 a nuntak theihna pen tua danin ah workshop a puak mana a nungta hi cih tua a gen nuam lua hi zaw hing. Tua khit ciangin ah siapa gen ka thangah mahmahna Lai Siangtho zingsang sima hong khah, hong khah in ah nuai amen, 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 amen kici ziahziah. A sim man tawh, a sim man lo tawh amen manlang kisa tek, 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 tek ci. Ken tua thupi sa lua hi ngei. Bang hiam cih leh i thumanna khat ahi ve. Kei bang hi a Lai Siangtho kha bang ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh tua tu kuma i thubulphuh pen lamdang ei, tua pen la sau mahmah in ah ken nopsa mahmah e. Zephaniah a lian 3 a neu 17 cihna bangte bang ka cih cih in ah Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama hong itna tawh hong thakbawl ding hi. Note hangin Topa lungdamin la sa ding a ci. Ei hanga Topa lungdama la sa ding cih pen aman ei hong tan hong gum cih pen ken hih thangah mahmah. Lai Siangtho tang hong khah khol kei hen a, hih danin ah thubulphuh hong koih kei leh kei bang hih teng peuhmah ngah zo vet lo ding hi ngei. Ka khuak a hat loh dan maw ngah zo vet lo ding. Tua khit ciang ka thangah mahmah lai-ah i target pi hi ah BZCC pawlpi mi ka hi hi a cih bang ken ka cih thei dan nang ci ning ei, nop ka sak dan maw hi. Nambat khatna BZCC pawlpi mi ka hi hi. Nambat nih ka piangthak hi. Nambat thum Jesu ka it hi. Nambat li Lai Siangtho ka muang hi. Nambat nga biakpiakna nuam ka sa hi. Nambat guk biakpiakna ka thalawp hi. Nambat sagih kha sungah ka suakta hi. Nambat giat Topa sungah ka citak hi. Nambat kua mission lungtang ka nei hi. Nambat 10 gospel nasep ka buaipih hi. Nambat 11 thusia ka mudah thuhoih ka lenkip hi. Nambat 12 bai a leh. Tua lian bek thangah lua hi lian kai ve. Ka cihnopna siapan tua banga hong makaih in ah khat veve ngaihsun leh hong naupang bawl ta kei ci. A taktak a naupang hi lo a kihai lua hi ve maw lai. Tua dan hong khah kei leh ka kisim vet lo ding ahi ve. Ka pumpi a siangtho hi tawh khup lian e. Pumpi siangtho i cih ciangah theihsa hi pah lel ve maw. I kam sung khawng a bangmah khempeuh siangtho hi pah ahi na. Hih pumpi siangtho pen kigenteh thei ve. Pasian thu um nungah Lai Siangtho i tentan kahna sungah Pasian thu um mi khat i hih leh i kampau zong a siangtho kul a cih pen tua hong lut pah hi ve. En beh i hak hong nawt ding in ah uih lo dia siangtho. Tua zong hi mahmah mah maw. A taktak a pumpi siangtho i cih pen Pasian thu um mahmah khat pen a gamtat zong kilamdang ding. Sianu in ah biakinn lui ah a thugen khit lian ciangah a Sia Mang in a kal nihna lian a hun hong zang in ah, a kal khit ciang hun hong zang in ah Sia Mang in ah nung nipi a sermon sianu thugen a thei lai teng kua ci. Ding dektak ken bel thei lua ciamteh lian kai ciangah naupaiten, nupiten nau a pai ciang a duh kikhel hi ka cih toh sawm lele man a thei om lo maw thu ngai kei si zong ci ziau te kei ding man lo e. Ai a ka din dia la naupang vai sa zel ai ken tel lua maw, ken tel lua i veng a ci dana hin. Sianu in ah nupite nau a pai ciang a duh kikhel a cih pen bang hiam cih leh ei lam bangah meihol khawng, zavam khawng, tungtun khawng duh, ngasa, vasa leng khawng duh ci khawng maw, a tuamtuam om e. Ngasa vah khawng duhte bel zon nop i lem na khat ne. Ahi hanga zavam duh khawng bel senpi pha lo e maw. Hi ka cih nopna Pasian thu um i hih leh zong lungdam bawl kuan khawng ciang lawp phengpang kei cih zong hi lo ding e. Gospel khawng nei in ah ai kithawi kei in ah diang kei lap lo ding bang tai kei hi lo ding. Pasian thu um cih pen tua muvanlai dana damdama damdama kisin to a te mah zung kiphi a ci nuam hi ngei. Khatkhatte pen zin khawng nei leng hoi ci kithawi kei e. Kei bang siapan bang ci hiam cih leh nang bel USA nong tu nang kipok thei mahmah kei ve taw ci. I pu ahi lai te man lang mai ngap ahi cia. Kei maw, kei a pen Pasian dan. Tuitang zang a om leng zong hi dan. Kawlpi a om leng zong hi dan. Malaysia zong om leng hi dan. Tun USA a om ta leng ken ka nek dan pen ken la khan vanvan tuan loin pongman a ka nek man a kei hi dan hi ka cih leh. Hong en te ta kei lungkim vet lo e siapa maw. Pa Kham ta teng khat veng ci lai hi. Ka cihnopna hum sial khat a maw. Ka cihnopna ei Pasian thu umte i hih leh i cih takin ah Monday to Saturday tua kikal teng pen i lah ding ahi ve nasepna. Nipi ni bel nitak nai khat a lut in ah Nai 3 nai 4 sung tu kheu khau e maw. Ahi ding maw ma bang kei. Nak baih lua tua maw. Ei ang zingsang nai 9 khawng pan a kat i thu lian pen nitak nai 4 le lang kikal lian teng a i zat ding hi mawk ahi Pasian thu upna ahi na. A telsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Pasian thu ki-um in a i kong a i ut teng. Hei hiah. Khatvei bang ka kisuan mahmah na khat ah ka Mangkang pa pen cilngil luai ciang a nai 4 le lang a sat nak le phek van khia tai lian. A khiang khawng tan si bawl vet lo cia kei zong en kik, "Uncle, come here," ci a Mangkang thei suna sam kei. Bai a ci hi teng ci. Te zan sip te sep di hi ci. Ei mun ai ci en siangsak phut di ka cih ciang mah zong en kei. Ka cih nopna ong kiphat hi keng in a i gamtatna khat tawh pau ai theih kei i lah theih ding pen a kitangsam mahmah na hi hi guai. Mi ka it hi, mi ka ngai hi ci dakdak kei ding in a guai sum 100 tawi sin aw ci le hi nei veng vai vai deuh le ti khawng cia palap i zonzon le a lem mel lo hi mawk mai ve taktak a maw. I ngaihsut ding pen kitangsam hi guai. I nisim nuntakna sungah kei zong tua ka gen a a man a ci keng in a thei kim tek leng ci ka utna ai maw. Kei zong nak tam tuah lua ai maw. Tua ahih manin a tampi tak gen to kha ing in a ka thukhupna ding in a. Tua ahih manin ei Pasian thuzuite haksatna huihpi inn sungah zong tung ding hi. Kibang lo hi. Khatkhatte i huih ei innkuan sungah huihpi nunna kibang lo ding hi. Hih muvanlai in a huihpi a nun ziahziah pingpei khawng kipei ziahziah ciangin aman tua i huihpi tha tawh tha a ngah toh denden bangin a tha a ngah kim ding khangnote zongin nupite zongin papite zongin a kuamah khempeuh Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I hun a cian lai khempeuh chairman te ap ni ka lungdam ei le.